Hola chicos, ¿cómo están? Les saluda nuevamente el profesor Marco. Hoy estoy con ustedes para compartir un nuevo tema en el área de ciencias naturales que se denomina la visión biocéntrica y la visión antropocéntrica de la naturaleza. Bien, vamos a comenzar. La visión biocéntrica es la mirada de la vida del planeta centrada en la vida misma. La Madre Tierra es el sistema viviente formado por todos los sistemas de vida y los seres vivos. La Madre Tierra es la que nos alimenta y es nuestro hogar. Nos contiene, nos sostiene y reproduce a todos los seres vivos. Eso quiere decir que gracias a la Madre Tierra la vida existe en nuestro planeta. La visión biocéntrica sustenta tres aspectos: los sistemas de vida, las zonas de vida y las unidades socioculturales. ¿Qué son los sistemas de vida? Son comunidades organizadas y dinámicas de plantas, animales, microorganismos u otros seres del entorno. Acá surge la interacción entre las comunidades humanas con la naturaleza como unidad funcional. En esta parte quiere decir que el hombre se complementa con la naturaleza. Se aprovecha de ella, pero al mismo tiempo la cuida, la protege. ¿Qué son las zonas de vida? Son las unidades biogeográficas climáticas formadas por los componentes de la madre tierra. Acá podemos encontrar los suelos, el clima, la hidrografía, la orografía, la vegetación, el bioclima, etcétera, ¿no? Ahí tú puedes observar en la imagen, ¿no? Estos aspectos, ¿no?, biogeográficos permiten el desarrollo de los sistemas de vida. ¿Qué son las unidades socioculturales? Son grupos con similares características sociales o culturales. En este caso, la visión biocéntrica se sustenta en la vida misma, ¿no? En que nuestro planeta, la Madre Tierra, es quien nos da la vida. Pasemos a la siguiente visión, la visión antropocéntrica. Es la percepción de la vida desde la mirada del ser humano. El ser humano la estudia desde la ecología, donde los seres bióticos y seres abióticos en su relación forman un ecosistema. En la visión antropocéntrica, los componentes bióticos, eso quiere decir los animales, las plantas, los microorganismos, para vivir y reproducirse necesitan. ¿Qué necesitan? Un hábitat, las condiciones de hábitat y las relaciones, o la relación en este caso. Hablemos del hábitat. El hábitat es el lugar físico aéreo terrestre o acuático en el cual se desarrollan los seres vivos. ¿Qué son las condiciones de hábitat? Está determinada por la cantidad de luz, agua, oxígeno y sales minerales, además de humedad y clima, ¿no? Si te das cuenta, ¿no?, las condiciones de hábitat son aquellos factores abióticos que permiten que ese espacio físico pueda ser apto para el desarrollo de la vida o de ciertos seres vivos. La relación, ¿no? Acá se da de los seres vivos con otros seres de la misma especie, esto para la reproducción, o de los seres vivos con otros de distintas especies para las relaciones de convivencia. Acá vamos a encontrar la competencia, la depredación, el parasitismo, la simbiosis. Entre ellas tenemos el comensalismo y el mutualismo. Bien chicos, espero que la clase les haya gustado. Por favor, repásenlo nuevamente. Nos vemos en una próxima. Chao.